Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Ocean Raka Triseviansyah, NBI 14-2205x8. Hari ini saya akan menjelaskan mengenai cara kerja magnet pada alat-alat di sekitar kita, perbaikan evaluasi 3. Saya mengangkat tema ini dari kipas angin, cara kerja magnet pada kipas angin tersebut. Mari kita lanjutkan. Berikut adalah kipas angin yang akan saya jelaskan. Dalam kipas angin, gerak yang dihasilkan oleh magnet pada kipas angin berupa gerak pada baling-balingnya itu sendiri. Magnet pada kipas angin memiliki bentuk yang sedikit unik, yakni bentuk U, pipi, serta berjumlah 2 buah. Kedua magnet tersebut diletakkan bersama kumparan besi yang ada di dalam motor penggerak kipas angin. Cara kerja dari kipas angin ini sendiri yaitu saat kipas angin kita nyalakan, kipas angin dialiri oleh tenaga dari listrik yang diubah menjadi tenaga gerak yang dialirkan kepada magnet-magnet pada kipas angin itu sendiri. Magnet tersebut saling tolak-menolak. Dari posisi itu, listrik berubah menjadi energi yang menggerakkan kipas angin yang bisa dipakai untuk mendinginkan atau menyegarkan ruangan. Jadi dari tenaga listrik dirubah menjadi tenaga gerak yang dialirkan melalui magnet itu sendiri. Sekian penjelasan dari saya. Semoga dari penjelasan yang saya berikan dapat menambah wawasan atau ilmu-ilmu untuk teman-teman, yaitu dari perubahan energi listrik menjadi energi gerak yang dibantu oleh magnet itu sendiri. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.